Topa minthanna ngah ta hen. I biak Pasian pen om khong lo a hong en Pasian hi. Amen. En bel awlmawh lo kha pahpah e. Ang Pasian hong awlmawh hi. Amen. Tua a nunung pente zong Pasian awlmawh in en gige ve. Kei hong phat hiam? Amen. A mailamte zong phat taktak mah hiam? Hong awlmawh den Pasian hi. Hong vei den Pasian hi. Hong it, hong khual ngiat, hong cing ngiat, siatna i bawl khak loh nadingah hong kem den. Tua Kha Siangtho Pasian in minthanna ngah ta hen. Khut bengin pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. ZCC Columbus pawlpi a it Pasian hi. A sisan tawh hong leisa Pasian tate hi hang. Amen. Tua ahih manin khat nangawn a mangthang ding hong deih lo a, leitung mite it a hong gumkhia hong pai tua Jesu itna mimal kim le lungsim lungtang kimah om ngiat ta hen. Amen. Tuni-in ah i gen ding a lian pen in ah tua gupkhiatna Jesu bek mah hi. Thu dangdangte i gente zong a hoih lua. Tuni Sia Paupi gente, man lua i siapa gente maw. I nuntakna sung kisam pen hi. Yama, Sia Nun mu tawh. Lai a khahte hong mu tawh. Nuntakna siangtho, nuntakna khong. Ka lawm nun en i thangah mah. I nuntakna sung kisam lua hi. Tuate khempeuh pilna kipatna pen tua Jesu Pasian hi. Halleluiah. Pahtawi in, pahtawi in pia ni, Jesu pahtawi in pia ni. Halleluiah. Tua Jesu thu a gen nuam hiang tuni-in. I gen ding a hoih pen le i gen dinga lungdamna hong pia tua Jesu thu bek hi ci-in ah tuni-in gen nuam hiang. Tua manin ah tuni-in ka gen nop tampi om a, tua sung panin ah a thulu ka bulh takteh a thulu zong ka bulh dan ding hamsa kei hi. Ahi zongin ah tuni-in ah lainatna, mute, veina, lainatna, patient, ahih kei leh burden, mu tawh, lainat theihna, veina, Kawlten wanta seih ci-in ah, tua lungsim tuni-in ah a nei thei dingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh eite hong gum Jesu in ah veina hong neih man leitung hong pai hi. A kuan hong pan masa pen hiam cih leh i Pa Pasian in ah leitung mite a bawlsa, hu a mopsa, amah i pumpi nate a seipai ei mihingte Pasian hong it lua ahih manin ah tua a khial Pasian thumang lote Pasian in amah ang sungah hong koih kik nuam ahih manin ah, hong vei lua ahih manin ah a Tapa leitungah hong sawl hi. Tua Jesu zong thumang lua mate. Amen. I upipa hi. Halleluiah. Thumangin, a Pa thumangin leitungah vantung nopna nusia in i cih ziau pen tom mahmah in, ahi hang a thuakna pen nasia lua hi ve. Tuni-ah hiah US i tun tak ciang i thuakna nu le pate mute, gen ding ci leng i tate bang za nuam khol lo ding ahi ve. Ang i thuakna, i gentheihna tam lua, ahi hang tuate khempeuh i thuakna sanga i tate manphatna, i tate pilna a ngahna in hong vukcip in tuate mangngilh zo hi hang. Halleluiah. Tua mah bang i Pa'n zong eite hong it lua ahih manin a Tapa Jesu a nuntakna hong pia, hong si phial zonga hong itna lian lua ahih manin ah tua a na ding pen khual lo zaw in tuni-in eite lainatna tawh hong it Jesu Pa Pasian hi. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ni. Amen. Tua Jesu i nei leh tua Jesu lainatna i sungah om hi. Tua Jesu gumpa i san leh tua Jesu in ah bangci ei ta, kei na pai khol ning in ah, Kha Siangtho hong pia ning in ah na ngak un. Amen. Kha Siangtho hong kep uh ding a, Kha Siangtho na ngah uh khit, na ngah khit uh tak ciangin, Sawltak a lian 1 neu bangzah a 8na, tua Kha Siangtho na ngah khit uh tak ciangin tua Kha Siangtho in ah note Judah gam, Samari gam, leimong dongin ka teci na hi ding uh hi. Amen. Tua Kha Siangtho Pasian hong pia hi mawk ahi ve. Kuate? Jesu a um mite. Tua Kha Siangtho a neite bang pan kipan ding ci ei ta? Jerusalem, i innkuan sung. Amen. Judah gam, Samari gam, leimong dongin ka teci na hi un ci. Tuni i mission nasepnate Topa lungkim lua hi. Tua banah ei khanglui, i pu i pate in bang ci ta, inn gua ha lo, gam gua. Tua i suah ding zong lauhuai hi. Tuni inah i zi a piangthak hiam? I pasal Jesu a um ta hiam? I tate Pasian thu tawh i pat ta hiam? I tu i tate en loin tua mission i piakpiak pen hoih mah napi in Topan i innsung, i Jerusalem, i Jerusalem i vei ding Topan hong deih hi. Amen. Tua a vei thei ding thupha hong pia ta hen. Khai tua pai manah tuni inah hiah, pawlpi meiset pak ning maw. In pawlpi min pen House of Prayer Church ci inah, suhtawngpi a ten aw maw. In Pasian inah thupha hong pia in kum 23 hi ta maw. In Topan hong kalsuanpih inah hih munah ka lungdam kohna pen hong gen nuam ing. Tu hih teng bel Pasian na seppih teng hi maw. A ban hong pai aw leh. Lungdam ei. Ne, hih pen biakinn lam nadinga leitang hi, pi 40, pi 60. Hih 2019 nauh sung kong pai lian laitak inah, hiah takah zong Pacin tawh ka zin tunnate Pacin kiang hi inah, hiah Sia Paupi kiang zong gen in, upa teng tawh hong kikum inah, visa lo, banga, phiatpai hi inah, 10, 20, 100, 200, nong huhna tek uh tawh Pasian inah ka ciahtak ciang inah inn mun hong lei theisak hi. Amen. A kihel mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Amen. A kihel te lo, a kihel naite zong kihel thei lai. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Hih munah foundation chahna hui. Tuate, hih hi ei. Tuni inah na sum omna hi mun ei. Halleluiah. Nong piakkhiatna hi mun ei. Lungdam kong pa Topa pahtawi ni ei. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Hih building that thum pen Pasian inah Covid sung tengin hong lamsak hi. Pasian hehpihna tawh biakpiakna kikhawm thei lo. Kyaukmyaung ah inn khansap a yang ah, kikhawm thei lo. Kikhawm thei lo veve cin tua inn sap nawn lo inah online tawh kikhawm. Kei pen hiah takah leitangah buk lam inah tua lai phuh bang lian. Zoom zong tua lai pan tu. Enah bilat mi kawm lakah giak, sing kawm lakah giak inah kum 3 vilvel hih lai lamin ka hausaten bang ci hiam leh, mapi nai do tai hong cihsak hi. Amen. Bangbang ci leh kiman ta hi. Amen. Topa hong ompihna inah bek tham lo ka lungdamna pen bang hiam ci leh, ei Zomite, ei mi thu um mite khempeuh, Aussie zong pa, US zong pa, Kawlgam sungate zong pa, hong kihuhna teng tawh kilamin Mangkang Mangvomte sum pa lo hi. Amen. Lungdam tawh khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Sponsor pa lo hi. Halleluiah. Tua ahih maninah Pasian a um mite adingin Topan seplah nei lo hi. Na up leh na upna bangin piang ta hen. Upna hong kal Pasian hi aw. Amen. Kei zong tuni dong upna tawh hong kalsuansak ngiat Pasian hi. Lamdang lua hi. Visa ka ten sawm lohpi pen ka tanu inah high school graduate ding ahih tak cianga hong samin, pa nong pai loh phamawh ci. Na nu paisak tawh ngei ci. Yangon pan a nu ading ka hih uh leh appointment ngah zo lo. Tua takte a nu guak la Singapore la sempi lo ahih cianga, inn in ten ni leh khawsang khak leuleu zo ci. Ka khawsang bang kibang lo zo ci. Tua tawh a nu tawh ka ten uh leh a nu hong piaksak lo, kei hong piak hi. Kei hong pai thei. Tuni ka ngaihsutna lungdam ko thei dingah Topan hong puak hi. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Tua inah hih building piang tua nasepna tawm gen nuam ing. Hiah orphanage cin maw taw. A yang orphanage naupangten zong za nuam lo. Mi ba meh ciang zong za nuam lo. Mi ba meh cih kammal pen za nuam lo. Tua hi tak cianga, Child Development Center cinah, a leng yawng Prahita a ten a phuaisi cinah min phuak hi ung. Tua munah Pasian in 20 val hong pia, hong puak maw hong pia inah ahi zong tun kua om inah Covid le khuahun hoih lohna hanginah amau ciah inah hih a om laiteng pen a ciah nang mun uh inn le lo a nei lote hi uh hi. Nu le pa a nei lote uh hi. Tua hi manah Pasian in zong thupha hong piaksak inah Shan, Kaya, Kachin, Zomi nam li om inah Pasian hehpihna tawh Shan le Kachin, Shan le Kaya nunah, Suh hong ngah in ah, letsong tuamtuam ngah hi. Amen. Topa in maipha hong piaksak in ah, hihte zong Topa in ah lamdang takin thupha hong piaksak in, naupangte tun music zong tum thei, biakinn ah music tum amau mah hi. Khit takte biakinn ah mei pai le pai kei le meiset khong amau teng mah kizang lian hi in ah, Pasian in thupha hong piaksak tanote hi. Tua manin ah hih ngimna bulpi in ah Kaya ahi zong, Kachin ahi zong, Shan ahi zong, a deuhdeuh in ah Shan le Kayate bang pen amau milim bia zong lo, dawi bia dam hi in ah, Kayate bang a lamdang pen tua inn lama song i cih detan maw, tua i tual laizanga singphut in tua sial go in ah kisat ziahziah maw, ka neu lai ka muh. Kitong e maw. Tua dan phial mah hih Kayate pen tua song pen bia uh e ve, singkung. Amau Tagondai phaya ci in ah, Yuya Tagondai phaya ci in tu bia. Tua i tak cianga biakna nei lo, ahi ciang i kumpite na thusiam zawzaw in ah, a milim uh khat ta inn kim ah na pia. Tua pia, na pia in ah tau bawl in ah pa khong suang. Ka tun tak cianga naupangte kum khat khat vei khuahun sian ma va ciahpih ke, keimah kudai va ciah in, hiah na mel theihte uh tua bang tua bang, a nu a pa om nawn lo hang keu hoihtak na kem ung cia, a khua uh va paipih in ah, a mel theihte kiang va lak e. Tua kawma bang ci hiam, bang ci hiam, hihte letsong hi in ah, a bia zong hi keu ung ka cih nang uh zong thei keng ci. Tua zah dong ciang na thusiam mawk uh hi. Ena, a yang amau a biak pen tua Tagondai. Tua bel calendar bawl in ah, tua bang tau bawl lo ta leuleu ci dan in ah, a dauhuai mahmah Pasian thei lo, Kaya minam hi maw. In ah tun zong Pasian in ah tampi tak lamto in ah, NGO te zong nakpi in lut maw. Tuate pawlpi tuamtuam zong lut in ah tun bel tampi tak hong hoih zaw deuh hi. Tua man hih Kaya ngam ah amaute a khua uh ah, den ah i cih mah bang teci ahi dingin Topa zat mi a suah nangin a kithuin hi. Amen. Topa in thupha hong pia tek ta hen. Tua ahih man hih zong mission nasepna pi ahih manin ah khaici kituh thei. Amen. Lam a kihong hi maw, piakkhiat theihna lampi kihong hi. Khaici tuhteh tang pawi leng bang piang ahi a? Tang, vaimim tuh leng vaimim. Khaici tuh tawh kisai hong gen pak ning e. Bang hiam cih leh khaici i tuh takteh, kei tung nong piak uh takteh, kei tung pana bangci le a gah deuh ding sa ve. A mi tungah i khaici hoih i cih pen a mi tawh kisai lo hi. Khaici hoih i cih pen na lungsim sungah, na lungsim siangtho takah Pasian ading na piaknopna a zah 30, 60, 100 lei hoihna na lungsim ahi ding thupi hi. Amen. Lungsim man tak tawh Pasian ading na piak nak leh tua pen lei hoihna ahih manin hong khang ding hi. Amen. Khutbeng Topa pahtawi ni ei. Halleluiah. Lungdam ei. Tua manin ah tuni in ah na piakna pen, oh, Pasian mizat mahmah siate na piak leh, ua, bangmah nei lo khat na piak pen na lungsim tawng pan ahih leh kibang lel hi. Amen. Khat veivei mizawngte i huh khong, lungdamna zong thei kei cin, pia nuam lo pongmawk hiang ei. Man vet lo hi. Ei pen mi minthangte khong bek, ahi piante khong bek, i zaknopte khong bek pia nuam se hiang ei. Tua pen hi lei hoihna suak thei lo hi. Pasian in lei hoihna a cih pen, halleluiah, lei hoihna a cih pen tuni na lungsim Pasian tawh kizom a man taka itna le veina tawh, lainatna tawh na piakkhiatna lei hoih hi. Halleluiah. Topa in hong posak ding hi. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Tua manin ah tunin i gam le i lei ading ahi zong, i hihna khempeuh lei hoihna pen tua i piaknate hi lo in ei hi hang. Topa in a hoih kim ding thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam ei leh a ban poi ni. Hih orphanage ah maw, Shire naseppih siamahte nih hi in ah, a laizang ah pen, a san pen ka lawmnu maw, ua pen Sia Cin seppihte khat hi in ah, a laizangte nih pen tun kha 6 pha nai lo hong tun suk uh maw. Bang hang hiam cih leh hih naupang kepna a masa ka neih uh siamah pen pasal neihsa na hih cianga numei siamah khat la leuleu. A tua zong pasal neihsa leuleu. Tua takte tun hih a thumveina maw. Ina hih Nagate a piangthak tung mah hi inah Pasian hong puakin khat pen kum 21, khat pen kum 23 phapan maw. Naupang mahmah lai na hiang amau unau banga kithuah inah Pasian in thupha hong pia. Amah, hihte zong a nu a pa a gam vuah, dawi bia mah hi lai i Nagate maw, Pasian thei nai lo hin a nu a pate zong a vei mahmah lai hi. Tua lai maw mission sep ding amau tungtawnin Pasian puak hi cia, tun a kithawithawi hi hang. Halleluiah. Topan thupha hong piaksak ta hen. A zom pai ni leh. Hih pen Windows, bang cia, Mosum ah ei a dinga bang ai ta, meigongte sungah nasepna, Pasian thu um lote mah hi. Inah biakinn vengah, biakinn veng teng, biakinn ah mun khat, tua le Thamalung ah mun khat, tua khitte Chauhse khon ah mun khat, mun thum ah nei inah khatvei sap tak ciang mihing 15 ta sam inah Pasian thu kigenpih hi. Hih biakinn sungate bang zong Pasian in hong ompih inah thei mahmah ta uh hi. Inah mihing thum bang biakinn hong pai ta hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Hih kha khat khatvei ta hi inah, antang le sathau maw, tuate bulphun pia den hi ung. Kihamsa mahmah hi. Inn lamah pen buhcim a ne, bangci dan, nupi papi tam mahmah ta hi. Tua ahih manin hihte zong pen zatui zaha khawng zong hih para neng, sikhang neng maw, zunkhum neng nei uh ahih manin tuate zong tehsak inah, tuate pia inah, amau zong lungdam mahmah inah, Pasian zong hong thei dingin tun tampi tak hong piansian ta hi. Halleluiah. Tua ahih man hih banga mun thumah hi inah khasim a kinei hi. Tua ahih manah Pasian thei nai lote kiangah hih Mosum ah ministry maw, a zong kihel thei uh teh cih lungdamna thu hong gen ing ei. Amen. Khaici hoih a kiatna mun hong hi tek ta hen. Amen. A ban, hih pen Thamalung maw. Hih pen Sunday school sepna maw. Sunday school, hih Sunday school zong mun thumah nei inah, tua teng thumah, mission mun thumah nei inah, tua tengah naupangte kipahtak ngiat hi. Inah Pasian thei lo, a nu a pa zong Pasian thei lo hi. Hih pen ka lung a kiat mahmah ministry khat hi. Bang hang hiam cih leh, hih a neu lai-a Pasian thu kipattak, kipattak inah, kigengen inah, tun keu kum 23 pha ta. Kum 23 dong a om kuamah om lo. Kum 10 le cih a phak uh tak ciang, a nu a pa inah nuntak hamsa lua ahih cianga, oh, niangtui sai khawng, an sai khawng puak ziau inah, sang zong kah nawn lo, kimu nawn lo. Beiden kei. Inah, biakinn hong tung khat zong om lo. Tua ahih tak cianga, hih nasep pen sem nawn kei leng hoih ding hi, i sum mahmah zong bei lel hi cih dan a ka ngaihsut hi inah. A yang, ka lungsimah Pasian bang hopih hiam cih leh, khaici i vawh, khaici i tuh pen muat phot zezen in tuate po pan hi mawk lo hiam? Hih khaici tuhte pen a neu lai-a i tuh pen, ni khat ni takteh, tu zawh kum 20, tu zawh kum 30, omna munmunah Topan posak lel ding hi, biakinn tun lo hangin Pasian nasepna lian pen hi ci inah sem teitei ung. Amen. Khutbeng Topa pahtawi ni. Amen. Tua ahih manin Kawlte sung nasep pen baih lo hi. A baih lo pen, i gen pen baih zaw lai hi. Tua ahih manin piakkhiatna zong kitangsam, i piak zawh lai teng zong hong pai. A yang hong pai lai teng Pasian thu zaite hoih sem. Tua ahih tak ciang pia semsem ding, a pia zo ding, a hong siam ding cih pen ka lunggulh pen hi. Halleluiah. Tua pen nasepna lian pen hi. Tua ahih manin tuni inah mission nasepna ah hong piangthak le hong piangthak lo, kanda khat ci ni, a sem taktak uh hih ding thupi hi. Khaici a kivawh taktak ding thupi hi. Amen. A yang pawlkhat pen maw, ua lamah tui na kiphum in tua pen hih lam pai leuleu, te tua siate na tui na phum leuleu, ua lam tui phum leuleu, mun nga banga kum khat a tui kiphum thei mawk hen. Tua khong zong om maw. Tua ahih manin siate pilvan mahmah a Pasian na sep ding thupi lua e. Tua ahih manin keu bang pen mi sepna sa lo nguah pai lo. Keu sepna zong nong pai uh leh hong pai keu na, keu hia sem uh a ci ngam hi leuleu. Cih dan hi na, bang hang hiam cih leh, ua inah antang ip khat pia, hia siaten pi khat bek pia hi mawk hi leh, tuate amau tai hi lian e. Tua khit tak a lungsim uh bangci a palang inah Pasian upna thu ngaihsun nawn lo, ngah nang bek ngaihsun. Tua ciang khangto thei lo. Tua manin ah Kawlgam ah mission kinak sem mahmah. A yang bang hang piangthak kibehlap lo. Eimah sponsor-te zong, mission a semte hi zong, i piak dan, i sep dan man lo, kikum lo, thu ngen khawm lo i hih manin ah kitukkal mang in ah i mite pen tavai mang e. Tua pen mission kei observe-na maw. Hi in ah tua pen tuni in ah hoih taka sittel a i piak ding le tuni in i sep taktak ding thupi hi. Amen. Tua thu a gen nuam ing. Amen. A za ngai khempeuh tung Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tua, oi, pai lai ni maw. Medical mission hi zong tuak den a ka cih maw. Zatui zaha pianna tua khit takteh thu ngetsak ngiat, gupna thu genin thu ngetsak. Tua tawh medical mission zong a kisem hi, hih munah zatui kisam maw. Tuate amau tungah piakkhiatna kitangsam hi munah zong a kuamah peuh kihel thei hi cih lungdamna thu gen ing ei. Tua pen amen tam kei ve. Amen. Halleluiah. Na 10 piak, na 20 piak pen man nei mahmah hi. Amen. Mi tampi takin Jesu thu a zak nang hi. A kikhel pen, a kikhelsak pen kua? Kha Siangtho. A zasak ding kua? A lawng ding kua? A loudspeaker kua? Eite hi hang. Amen. A paisak ding kua? Eite hi hang. Halleluiah. No tengin hong sawl ziazia un. Kei un a lawng hi ung. Na gen ziazia ding ung. Amen. Tua manin ah tha om nadingin note i thungetna le note thapiakna pen Kawlgam ah kisam den hi. Maw taw, tua hong gen nuam ing ei. Tua takteh hih pen married maw, couple ministry hi in ah, hiah ka nupa uh a nupa tentan bawl in ah Pasian in thupha hong pia in, hih munah zong Topa'n lawhcinna hong pia hi. Vei nih bawl in ah, vei nih bawl khin in ah, pastor-te pen a zite tawh a nih uh a kahkhawm. Zan li hotel ah sapsak ngiat. Ni li bawl ngiat. Tua munah Pasian thupha hong pia in ah, pastor ka hih uh hang nupa a kiho lo khawng om thei lua. A kinua khawng om thei lua. Amen. Leitungah a kim khat zong om lo. Kim le hang kuamah kideih nawn lo dih. Mate, i kim lohna teng mah kigawmte nupa etlawm suak hi ve. Halleluiah. Tua manin ah hih munah Topa'n zong na hong sem in ah, hih pen teng 70, teng 80 bang bei khat vei bawlte maw. In ah tua pen sponsor Elim Ministry ten hong piaksak in tua tungtawn in ah a bawl thei hi ung. Tua manin ah Topa'n hih nasepna zong Topa'n hong pia ahih manin ah ka lung uh dam. No zong teng 80 a om nak leh hih nupa tentan, pastor and wife maw, tentan kibawl thei hi cih lungdamna thu gen ing ei. Amen. Topa'n thupha hong pia in zang tek ta hen. Amen. Tuate pawl pen amen tawm pian ve. Amen. Hih pen Sunday service maw, Nipi ni kikhopna uh hi. Kingai, next. Eite youth maw, khangnote. Tua teng ai tam maw. Hih teng hi leh. Lungdam ei. Mate lian 25, 44-na bang ci a. Topa Jesu in ah ka gil a kia laitakin kei nong pia uh hi. An nong pia uh hi. Puansilh ka neih loh laitakin puan nong guan uh hi. Thong sung ka om laitakin nong veh uh hi. Ka dangtak laitakin tui nong pia uh hi. A neu pente tungah na bawl uh zong pen kei tungah hong bawl na hi uh hi. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in Topa'n mizawngte tungah na piakkhiatna Topa'n thei hi. Amen. Mission a ding na veina, na lungsim tawng pan itna ngaihna lianpi tawh na nasepna Topa'n thei hi. Halleluiah. Tua manin ah i piakkhiatnate mi tung pia mah ni. A hiang Pasian pen, heu Pasian ci kipia thei lo mawk ven maw. Tua in ah Pasian in ah mite mah hong zangin mite tung mah nuntakna hong pia. Nang le kei mah gupna i ngah nang mi khat Topa'n zang a Jesu a thei hi ve ang. Judah dan Pasian in Zangkong ah hong puakin tua tungtawn i gam sungah tuni-in tapidaw mi hi zah a pha hi ve. Tua manin ah tuni-in ah a zat mi siangthote, ei mahmahte i vekpi-in ah Topa in leitung leimong dongin hong zang nuam lai Pasian ahih mah bangin ah i itna tek panin mapangin ah Topa dingin ah kalsuan ciat ni ci-in ah tua i nasepna tungtawnin hong gen nuam ing. Mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Khut hong biaksak lai deuh uh leh nasepnate. Halleluiah. Amen. Tua manin ah lainatna kisam hi. Lainatna om lo in nasepnate a mawkna hi. Tua manin ah tuni-in ah eite in ah lainatna a nei Jesu i nei ta hiam? Leitungah Topa Jesu in ah, note na pa uh dawimangpa ahih manin ah zuau na khem uh hi. Tua manin ah zuau khempa pen mi khempa ahih manin ah no zong a khem nei uh, na kilamdang kei uh ci lel lai ve. Amen. I pa pen thuman thutak a gen lo. I pa pen mawhna, i mawhna thaman sihna i ci-a, mawhna tawh hell sung tun den kei, dawimangpa. Hong kisuangsak den kei, dawimangpa. I mawhna mai, Jesu in hong maisak hi ta, Jesu in maisak hi cih thei kei ko napi a, a yang a, tua na cih lel, tua na up lelte tawh mai ken ci-a. Ci-a hong kimuangsak lo, khamuanna hong nei theisak lo. Tua dawimangpa, hong khemkhem pa in ah tuni-in ah i pa ahih lai leh i nuntakna Pasian adingin ah nungta thei lai lo ding hi hang. Ahi hang, tuni-in i pa pen Jesu Honpa le Gumpa i sanna, Jesu i neih khit tak ciangin tua Jesu hangin eite pen Pasian tate hi mah bangin ah Pasian pen Abba Pa aw hong cisak in ah pa a kikhelte hi hang. Halleluiah. Topa phatin Topa pahtawi ni. Pa thak a neite hi hang. Amen. Tuni-in ah na pa kua hiam thupi pen hi. Mawhna a bawl thei, siatna lamah nuam a sa na hih leh na pa pen kua hi dingin na lamen hiam? A hoih lo tata sem nuam na hih leh na sungah om pa pen tua a sem nuam hi zaw hi. Nang hi lo. Nang bel hoih kei ve aw. Pai kei leng hoih vente aw cici napi ci. A yang hong sawlsawl in hong paisak in a hoih lo teng semsak pen na sungah na pa pen tua in hong semsak hi zaw hi. I hanciam hang a hoih zo lo. Tukum kum thak bel hi den kei. Tukum Christmas bel hi zel sam. A yang kha nih kha thum khit teh kibang kik zel. Bang hang? I pa kikhel lo hi ven. I pa a kikhel nak leh ei zong a lulua kikhel hi. Amen. Kha Siangtho i neih leh Kha Siangtho in a siangtho bek dih hi. Amen. Tua Kha Siangtho in Pasian phat nuam hi. Tua Kha Siangtho in Pasian bia nuam hi. Tua Kha Siangtho in, tuni Nipi ni veng kikhawm sam ning e ci do hi. Tua Kha Siangtho in hong lawpsak hi. Halleluiah. Oh, tuni-in Pasian kammal ken a gen sung panin bang tha ka ngah tam? Pasian kammal ka thangah nadingin Pasian bang hopih tam? Biakinn pai ding, Pasian hopihna za ding lawp den hi. Halleluiah. Lai Siangtho sim ding pen thadah mah ta leh, oh, Topa kammal hi ven. Ka sim kul hi, Topa tawh ka kiho kul hi. Oh, Topa hun pia hi veng. Pasian Lai Siangtho simna a hun piak pen angtangin nuamsa hi. Halleluiah. Amen. Lai Siangtho sim mahmah thadah den kei. Kisawlsawl den kei. Sawl thu tawh hi lo, sung lamah Kha Siangtho hi deihsakna tawh Lai Siangtho sim khawng nuamsa hi ve. Halleluiah. Amen. Na sunga pan bang hong sawl hiam? Lainatna a nei Jesu in ah tua na ut loh, na sem nop lohte hong sawl peuhmah diam? Hello? Tua hi thupi pen. Topa, Topa hong ci khempeuh vantung gam tung lel ding hi, Lai Siangtho in ci na? Ci lo. Topa, Topa hong ci khempeuh vantung gam tung lo ding hi. Tunin en zong Topa ci kha mah ni, Jesu thei kha mah ni. Tua dawi lut pan ah, oh, Pasian Tapa, Jesu aw, bang hang kei bawlsia ding hong pai na hiam? Ci kei mate. Jesu a theina thei lua, koi pan pai thei lua, vantungah Pa kiang pan hong pai, sawlna ngah hong pai. Tua khit teh a theih pen bang hi lai hiam cih leh, dawite pen koi a koih ding a ci ta, hell sung puak ding a Pasian in a koihsa. Tua ciang ama dinmun thei lua. Tua ciang mihing sungah a om zong Pasian deih lo cih pen dawi in thei lua ahih ciangin, kei bawlsia dingin, kei hong bawlsia ken, hong hehpih in. Pasian Tapa kiangah ngen hi ve. Tua a ngen leh a thungen a ngahna, dawimangpa in thungen a ngahna ngah lua. Topa Jesu in bangte sung lutsak ahi ta? Vokte sung lutsak in ken kimang e mate. Topa Jesu in mi khempeuh it in, mi khempeuh tungah a nitang tangsak in guahzusak Pasian hi. Mi khempeuh thungetna zong Pasian it ahih manin Pasian in thupha pia hi. Ang thungen ngah manin Pasian ta hi tuan lo hi. Amen. Um ing ci-in ah, dawimangpa in Jesu nei lua, ang Jesu pen thei lua in ah, hong bawlsia ken ci. Thungen ngah lua, bawlsia lo hi, Topa Jesu in. Bangmah ci lo. A nuam mahmah ding, dawimangpa, bangci-in ah, amah a nin bek, leitung siatna bek a, a nin bek a nungta nuam, vok sungah lutsak ahi ve. Nang din, nang om nading pen hi, a nin sung mah hi e ci. A nin sung mah amah a ding, special vok sung lutsak hi. Amen. Tuni-in ah, ei sungah hong om a, a ninte, a hoih lote, mawhna, leitung nopsaknate tawh hong bualsak leh, tua hong bualsak pa pen Jesu hi ngei lo hi. Kha Siangtho hi ngei lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in kitel in, na nuntakna sungah Jesu na kisam hi. Jesu na neih nak leh, Jesu in ah Pasian biasak nuam hi. Halleluiah. Amen. Jesu in ah sianthona nuntakna ut hi. Efesa lian 2 a neu 8, 9na bang ci ta? Gupna ngah nadingin sepna pha lo hi. Pasian letsong tawh gupkhiatna kingah hi. Amen. Tua manin ah gupna i cih pen Jesu in eite si-a a sisan hong buan, tua mawhna thaman hong sih manin tua i up leh gupna ngahte Pasian tate suak hi hang. Ei ang tua Jesu honpa le guppa sanga gupna ngahna ahi lo. I gamtat hanga sepna tawh Pasian in ah gupna hong pia lo hi. Hoih zo mah ni, Pasian in ah sang lo hi. Sumpi pia zo mah ni, Pasian in ah gupna ngah nang maw, sang lo hi. Siangtho nuntakna hanciam mah ni, gupna ngah nangin Pasian in tuate sang lo hi. Ahi a, gupna a ngah khit tak ciangin a neu 11na bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho mah sim ni. Kuamah in a kiselh khak loh nadingin sepnate hang hi lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in eite sep dingah hong kol, a koihsa na hoihte a sem dingin Khazih Jesu sungah hong piansak ama bawlsate i hi hi. Amen. I kisak theih loh nadingin Pasian in ah a Tapa Jesu letsong ah hong pia, tua a um mite nuntak tawntungna ngah. Ahi hang bang hang hiam cih leh Pasian in eite sep ding a koihsa na hoihte a sem dingin Jesu Khrist sungah eite hong piangsak khol zo hi. Topa minthanna ngah ta hen. Jesu i up khit leh Jesu a um mite, dena a masa pen la Jesu sun dingah nungtate hi ve. Dawimangpa sun dingah nungta nawn lo. Halleluiah. Kha Siangtho Jesu nei khin hi ciangah Jesu sun dingah nungtate in mawhna bawlbawl nawn lo. Halleluiah. Amen. Jesu mawhna bawl ngei lo. Tua ahih manin ah tunin i nuntakna sungah Pasian in i vekpi in hong it hi. Hong thei hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate Topa kiang ki-ap ding hi hang. Biakinn a pai menmente Topa in hong hisak nawn kei ta hen. Halleluiah. Biakinn i pai leh Pasian bia dingin pai ni. Pasian phat dingin pai ni. Halleluiah. Topa nang hong bia ing. Nang hong phat ing. Hoih lua teh. Ci-a Topa a bia den dingin Topa in eite hong deih hi. Lawpna tawh Pasian a bia dingin Topa in hong deih hi. I lungsim hong kal Pasian hi. Tua ahih manin ah gupna i ngah khit tak ciangin bangbang ka sem zong, mawhna ka bawl zongin vantung gam tung ning cihte pen, cihte pen a piangthakte in tua bang a pau diam? Kei bang Jesu ka neih khit teh ut bang gamta ning, tua bel lungwa ngaihsun lo in ah Topa deih bangin nungta ning. Amen. Tua bek kingaihsun hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna Topa in hong telsiamsak hen la, Kha Siangtho nei in Pasian tawh tonkhawm in nuntak hoih lamah Topa in hong khakim ta hen. Jesu sun dingin Topa in mimal kim hong nungtasak ta hen. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Pasian hoih hi. I Pasian in veina a nei Pasian hi mah bang tua i neih Kha Siangtho in ah veina hong guan in ah tua veina tawh tuni in ah a nungta dingin Topa in eite hong deih hi. Amen. Tuate, tua Kha Siangtho i neih teh, tua Jesu i neih teh, Kha Siangtho a gah ci-in ah nam bangzah om ai ta? Nam li maw? Manlua, nam kua. Bang teng ai ta? Kha Siangtho gah. Galati a lian 5. Galati a lian 5, 22 ahi na. Kei a koi a om pak hiam aw? Ka tablet pen neu lua ahih ciangin mu pakpak lo e. Nam kua hi, Kha Siangtho a ngah maw? Tua Kha Siangtho a gahte pen kuate ngah ding ai ta? Jesu a nei mite, halleluiah. Jesu a nei khempeuh in tua Kha Siangtho a gah nam kua a nei hi hang ei. Amen. Itna, lungdamna, lungduaina, gen dih ni ei, sim dih ni ei. Itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, bang hi ta? Hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhnate hi hi. Tuate pen a Kha Siangtho hi ciang pai in hiah hong tung kik sansan hi lo. I sungah om Kha Siangtho hi a neihte hi. Tua pen koi pana nei khiasak ding? Ei mahmah zanga Topa in hong, tua a gahte kilangsak nuam ahi ve. Halleluiah. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih tak ciangin a hoih lo khong sep ding dan thu om lo mawk hi. Ahi sungah Kha Siangtho gahte kidim ta hi ve. A sia khong, mi gengen siat nopna khong om nawn lo e. Halleluiah. Thusia lasia khong hih sungah om nawn lo. Tua ahih manin ah Kha Siangtho thu le Pasian hoihna bek hih sungah om ahih manin tuate bek gen nop a nei ta. A nuntakna bang hang hiam cih leh, Korintu masa a lian 5 a neu 17na, လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ရှိလျှင် အသစ်သောသတ္တဝါဖြစ်သည်။ ဟောင်းသောအရာတို့သည် ပြောင်းလဲ၍ ခပ်သိမ်းသောအရာတို့သည် အသစ်ဖြစ်ကြ၏။ အာမင်။ ဟာလေလုယာ။ ဘုရားသခင်တန်ခိုးတော်အားဖြင့်ဖြစ်သည်။ Pasian vangliatna hangin ah mi thak a suak hi ci mawk. Amen. Mi lui nuntakna kikhelin na khempeuh a thak a piangsak hi ci. Tua manin ah Jesu honpa le gumpa i san a, Jesu i neih tak ciang i pa dawimangpa kikhel hiau in ah i pa pen Pasian in tua Kha Siangtho Abba Pa aw hong ci theisak hi. Amen. Tua Kha Siangtho a nei mite pen mi thak ahih manin a lui na khempeuh kikhelin a nuntakna a thak. Amen. Nidang Lai Siangtho sim nuam lo pen tun Lai Siangtho sim nuam ta. Nidang a thungen nuam lo pen, aw Pasian, deihna bek nget ding in ei Pasian pen, aw hopihpih ding ei ci ta. Halleluiah. Pasian a ding ei nak le sem nuam, pekhen nuam, pauan nuam, kei bekbek hong sawl ci nawn lo. Halleluiah. Aw kei tua bang ka pauan thei lungdam lua. Aw tua dinmual ka pa, ka hih thei nuam lua ing. Aw biakinn ah hi zong, aw mite a ding a zong in ah tua bang ka sep thei khat, ka sep thei pen nuam lua ing cin a kialna peuhpeuh nuamna vive piang. Halleluiah. I Topa minthanna ngah ta hen. Aw khut bengin Topa pahtawi ni. Tua ahih manin mi thak i suak tak ciangin a lui tawh kibang nawn lo hi. A lui a pen tua zah ka sep hi a, tua bang ka hih, lungdam zong thei kei, sem nuam nawn keng. Khatvei bek ka min pulak ngei lo, mite le pulak den kei, kei pen ka min kiza ngei lo. Aw, kei ka sepna mahmah mawkna lel. I piang lui lai pen, i min tawmdawk pian le ut, tua ci kici pian le ut, hong kiphat pian le ut. A yang Jesu i neih khit teh, Pasian tawh i ton khit teh, bangbang kici zong, i mun a kipulak zong lungdam, a kipulak kei zong Topa ding, aw Jesu in thei ei cin lungdam tak a sem. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tuate pen Kawlngam lamte in eite pa lo e. A lungdam thei lote Kawlngam lamte vekin ei pawl pen a lungdam theite. Amen. Topa mimal kim thupha hong pia den ta hen. Halleluiah. Tua manin ah tuni-in ah i Topa hangin ah eite a hoihte hi hang. Jesu hangin ah eite a hoihte hi hang. Jesu hoihna pen i pulaklak man hi lo a, a hoihpa nei i hih man a hoihte hi hang. Halleluiah. Amen. Tua manin ah tua Jesu hoihna pen pulakna hi zong, gamtatna tawh hi zong, lakkhia i nuntak ding Topa in hong deih hi. Tua manin Mate lian 5 neu 16na bang ci hiam teh, ci bangin na al unla, khuavak bangin na tang un. Ci pen bang a kizang ahi ta? A al ding a maw, a lim ding a kizang. Yang tuni-in ah ci i nuntak, ci a hoih pen bang hiam cih leh, a muat theite a muat thei lo nading a kizang. Nuntakna nei lote nuntakna ngah nang, nang hong zang nuam Pasian hi. Halleluiah. Amen. Khut beng Topa pahtawi ni. Amen. Khuavak Pasian bang na gamtatna uh mite in a muh tak ciangin Pasian minthanna hih nading ci. Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Pasian minthanna. Ei nuntakna tungtawn a Pasian in a min a thangsak nuam Pasian hi. Na gamtatnate, na kampaunate, ka kampaunate, ka luhek, ka tatdan pen Topa lim pua a, Topa min a thangsak, Jesu khuavak a langsak Pasian tate i hih ding Topa in eite hong deih hi. Tua manin ah Topa in eite ading hong ngelsak na lianpite Topa in hong sepsak nuam lua hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tuate a nihna ka gen nop pian, veina a nihna bang hiam cih leh, tua Kha Siangtho in hong veisak ahih manin, den ah Tamando khan ci ti a kha nge sit maw? Tansiando winendo, tendo podo teyau do a kha thu winendo di. Tua Kha Siangtho in ah note sung panin Jerusalem, Judah gam, Samari gam, leimong dongin ka teci na hi ding uh hi. Amen. Tua neu 8na hi in, a neu 5 lamah simto leng maw, na simto leu cin. Tuate in ah Kha Siangtho thei lo ahih manin a tel zo kei uh hi ci ve. Tunin Kha Siangtho pen tel zo lo hi, i tel zawh lohna pen a dang hi lo, Kha Siangtho i neih loh man e. Tua pen Lai Siangtho ci e maw? Tua khit teh bang ci? Johan in ahih leh nongtah taya ne yinit chin pi de. Dodo thu winendo di tendo ku tansiando winendo nai nit chin pi ro mu hi ci. Amen. A lian 1 neu 5, 6, 7 simsuk leng. Tua manin tua Kha Siangtho in na hong sem, i sung pan na a sem Kha Siangtho hi. I tungah na hong sem Kha Siangtho hi. Tua in eite hong zawhpih ding hi. Halleluiah. Na nuntakna sungah bang haksatna nei na hiam? Tua Kha Siangtho sam in. Tua Kha Siangtho in hong zawhpih ding hi. Tua manin ah tuni-in ah i Jerusalem tuni-in ah a gen nuam hi. I Jerusalem, innkuan sung. Tena ka gen masak, oh, i mission nasepnate zong thupi lua hoih mai. Ahi hang tuni-in innkuan sung Topa in hong ensak nuam hi. I Jerusalem tuni-in ah Pasian in a vei dingin thupha hong pia ta hen. I tate in Pasian a bia takpi mah hiam? Lai Siangtho a sim uh takteh a lot ngah pawl ah kihel takpi mah hiam? Sit ding hi mawk ahi ve. Pongkoih lo ding. Amen. Amau pen a hun ahi-in ah, a ngah lo hang, a ngah khat le nih om leh a lulu a ngah bang ngai lele. A taktak a om na, a tak om lo. A hawmpi a ngah suak e. Tua manin ah a ngah taktak nang nu le pate hong kisam hiang ei. Veina, i vekin ci ni de. Veina. I tate in Pasian a neih nang veina i neih kul hi. Nu le pate in i neih kei leh, tua evangelist sia khat in bang nang innkuan sung hong vei, tua zah tan bang ciang vei peuhmah ding. Mute, i veng pa min zong hong veina ciang khat om ve, a hiang nang kana na tate a vei ding khat zong om lo. Amen. Kei, ken ka tate ka vei pen kei kana a vei ding kuamah om lo. Ka zi zong pen kei kana a vei ding kuamah om lo. A nu a pa sang zong ken vei zaw lai ka zi pen maw taw. Amen. I pasalte zong zite in i vei ding, i vei kei leh, i koih leh, kitheisiam cih den tawh hi thei sam lo. Vei ding, kiho ngiat ding. Nupa kiho mel lo na om uh leh tuni pan kima a kiho thei ding thupha hong pia ta hen. Amen. A kiho pha lote pen a lulua kangkang hi. Hun ngah lo, hun ngah lo, paulap den kei in kiho lo lo, kiho lo lo. A hianga a tawpna bang ci? Hun ngah kha nge. Aman zong hopih kei, ken zong hopih kei. Lupna a zuat, a lup lam zong thei lo, a thawh lam zong thei lo. I nia. Pasian in nupa pen ki-it a, ပျော်ရွှင်သောအိမ်ထောင်ဖြစ်ဖို့ ဘုရားသခင် ဖန်ဆင်းထားတာဖြစ်တယ်။ Amen. A nuam, a nopci, a etlawm innkuan ahi dingin Topan nupa hong piangsak Pasian hi. Amen. Kiho ngiat un. Tuni tak na kiho kei leh, tuni tak na kiho un. Na lup uh teh na kiho un. Ka den tungah na kiho ngiat un. Amen. Bang hang hiam cih leh a kiho dingah Pasian koih ahi mawk. Halleluiah. Amen. I Topa minthanna ngah ta hen. Tua bel nupa thu ci pak ni. A yang innkuan thu a gen nuam hi. Innkuan vei ding. A piangthak nai lo, Pasian sungah upna zung kha nai lo i kitheih leh vei ngiat dingin ah, a zung khak theih nadingin ah thu ngetsak ding. Amen. Hih lai-ah zong om thei, Kawlgamah zong om thei, mun tuamtuamah zong om thei. Vei ngiat ding hi hang. Thu ngetsak bek ding hi lo-in ah, i neihsa tawh zong pia khia in itna lak ding hi hang. Amen. Pawlkhat bang pen inn lam bangah pen thu mang lo luan, pawlkhat pen sum ngah lo, zu le sa nekna nen bei ziau hong ngen zel. Piak thaman kei. Pasian zong phawk kei, lungdam zong thei kei. Om thei kha manteh. A hiang, nang vei kei lecin amah kuan vei peuhmah ding hi a. Khak lel in, itna tawh, kam khat kam nih na gen theih bang gen in, khak in, pia in, thu ngetsak in, Topa in ni khat ni takteh hong khel ding hi. Halleluiah. Khutbeng Topa pahtawi ni. Bang hang hiam cih leh na veina na sem hi zaw hi. Halleluiah. Na veina na sem hi. Teci panna tuni-in ah hun beisak nuam ing. Ka sanggampa Thang Khek, ZAM, Kanaan mawtaw hawl hi. A thei bangzah om hi a? A thei tam hi. Tua nungin zong pai hi, Aussie tung uh hi. Amah pen zu le sa tawh kidiahcipin hopih zawh mahmah om lo. A sanggamte zong hong it lo maw cih zah dong pian in ah ka lung uh kham hi. Ka nu a sih ma ciang thu ngetsak hi. A sih khitte zong bel thu ngetsak zong thei sam kha maw. Thu ngetsak e. Ka nu pen kum 1990, January 25 ni-in ah gospel a paina migilote in ah liamma 13 tawh na that uh hi. Na sa lua hi. Ka khitui luang ziahziah. Topa, bang hang ka nu hih bang thah khon pian hiam? Nahnuai khua ni 10 antang dinga pai hi. Tikungah zan khat tama gospel thugen dinga pai hi. Pasian hehpihna tawh Topa in zang in ah, cina mite zong tampi tak damna ngah in, nupate thu ngetsak le zong kilemna piang in ah, lamdang takin Pasian mizat ka nu kamsang khat hi. Pasian in ah hong zatsak in ah zong lungdam in ka nau tua, Sia Paupi in meisem mah bang in ah ka nau pen la sa in ah ken Pasian thu gen. Ka nun a tawpna awta khawlsam in ah ka nun thu ngetsak zia hi in ah. Nai 8 bang a ka man uh pen nai 10, 11, 12 dong a zan thapai phai bel thu a ngen. Gospel ka paina peuh uh ah. Tua pen zong nuam ka sak lian laitak uh pen, laitak ah nu pen thana thuak hong si hiau. Na sa lua, kuate hiam, a phu la nuam zah dong ciang ka lungsim na. Kha khat vilvel a tomin gen leng, i mu thei lo, an ne leng zong ka nu phawk hi den kei. Thu ngen leng zong ka khitui luang mawk. Lai Siangtho sim leng zong khitui luang. A nop mahmah na om lo in ah, bangmah sem lo ah tua ci om. Kha khat a cin ciang Topa in ah ka sungah gen in, maisakna a cih pen, na galte uh na it un a cih pen, tua hi lo via maisak in cihna pen ka lungsim sungah om in ah, aw, maisak dingin gupna thu gospel gen khia leng tuate vei ding hi ci-in ah ka lungsim sungah om in ah, tua lai pan ah ka sianu kiangah i nu paina tengah gospel pai kik ni. Hih bangah i om om leh i lungleng khuangai in ah ei zong bangci ding kithei lo hi ci. Sianu ka gen leh sianu tawh ka khua uh pan kipan ka pai uh leh ka khitui uh kang lian hi. Halleluiah. Amen. Lungdamna in dahna khempeuh beisak hi. Tua gospel Topa hong itna in lian lua hi. Mah maisak theihna hong pia hi. Tuate ka pa tawh kikum in ah, yete in pai den kei in ah, thu bawl lo ding na maw, thu bawl lo ding na maw, a thatte kithei ta hi, kimu ding hi ci. A hiang ka pa tawh ka kikup uh teh pan zong, hih tapidaw nuntakna i cih Jesu in a gen pen, na galte a ding thu na ngetsak un, a mawhna na maisak un a cih pen, ei innkuan i kipat ding hi lo mawk hiam? Kipan ni, maisak ni, thu bawl kei ni, ka pa tawh kithukim in. January kha 25 ni hong nusia pen, mi kha kha bei kuan ah Zangkong paisuk in ka inn lam hong nusia vet hi. Topa minthanna ngah ta hen. Bang hang hiam cih leh hong kinawk den kei, kici den kei, na nu thu phuan lo maw, bang lo maw, kemel thei uh le nang pai den kei. Tua hi ciangin Zangkong lalsuk vet in ah, tua tawh Zangkong ah om in Pasian nasep ding pen hih Kawlte sungah sep ding pen ka lungsim om a, Kawlte thu ka ngetsak leh ka khitui luang den. Tua laitakin ah Full Gospel panin ah, Pateng lamah sia kisam ahih manin tua laitakin ah kei Pasian nasem ka hih loh hang, ut lua ka hih ciangin tua Pateng ah tat sungah, kha 6 tang hong va om phei. Tua ka ciah kik tak zong antan thunget sial ka khitui luang den in ah, Pawng a kici Monpi ne ah Pawng miuh khat om e. A ka min tawh kibang tua lai mission pai ning ei ci-in ah thu ngen ngen in ah, a hiang ka pa tawh kikum in ah, bangbang hi zong, pa aw, i naute pen neu lai mawk in lah, kei lah Pasian nasem mawk in, nang khasum lah bangmah hi lo, nuntakna baih lo mawk e teh, nang Malaysia pai zaw ding maw pa, kei pai zaw ding. Tua laitak ka pa pen pension hi in ah kum 65 bang pha ta hi. Kei zong ka lungnuam vet lo, pa kei pai zaw ning. A hiang ka pa, kei ka pai ding a ka leng, Pasian nasem a kipia khin ka hih ciangin hi thei kisa pha lo. Ka pa pai ding lah kum 60 val, tung kei kum 62 hi in na sem nuam nawn lo e. Amah pen Malaysia kum 65 paisak lai. Tua zah dong a Pasian in hong ompih in ah, tua pai in ah, tua tawh Pasian in ah hong sam in ah, Kawlte lakah mission nasep nadingin Philippines ah sang kum 3 le lang kai in, tua khit teh ka ciah teh kum 2001 teh hih House of Prayer, tua lai-in pen Prayer Warrior Center ci. A hiang ah hih i gam sung siatna hong tam lua ciang Warriors pen sempi sa lo e, taipuai dan hi ciang maw. In House of Prayer ci-in. A hiang Kawl min pen laih lo, Suhtawngpih a ten law ci maw. Suhtawngpih dama yeita a ten law ci. A hiang tua mah Suhtawngpih a ten law mah ci suak lai in ah tuni dong ciang Kawlte sungah hong semsak in, tuni dong ciang Topa in hong ompih. Halleluiah. Tua manin ah a kikhel ding, a kikhel lo ding Pasian tavuan hi a, en i sep ding thupi hi. Amen. Ken ka gen ding a thupi hi. Ken ka vei ding a thupi hi. Tua le ka sanggampa pen tua teng tawh hong hi in ah, zu le sa tawh hong kidiah cip in ah, Zangkong ka om uh takteh bang le bang le Malaysia puak ni cin, Malaysia puak pa kiangah paisak, kikhel tuan lo. A tawpna thu ngetsaksak, ka sanggamte zong om in, a tomin gen le hang, zu a cih pen ama dinga zingsang nitak an hi ta. Thum vei bang zato tung, a si dektak, a guh bek om. Kei zong vei lua. Philippine pai nang khat hong om in conference. Tua kawmah ka zi tawh hi in ah, ka zi tawh Mali lut ni in ah, sanggampa thu ngetpih ngiat ni. I hun pia ngiat ni. Ci in ah thungetna tawh pai in ah, ka sanggamnu te inn mah om in, tua lai mah teng in, ka sanggamte nih Manglek le Niangnute innkuan tawh tua lai-ah keu nupa tawh, sanggampa pen mundangah om, sam in ah inn sungah thu ngetsak hi uh. Thu ngetsak. Ni khatna na kikhel nuam hiam, Thangkhek? Thu ngetsak hi un, Topa in hih thei hi ci. Thu ngetsak. Aw, kikhel nuam mah ngai ci. A kikhel nop takteh hoih ei. Thu ngen khawm ni. Ni nihna, zingsang tho, ling ziahziah hi mahmah lo. Tua ka makpa uh Siante om in ah, ei, kut hi. Bia thawl khat va leisak o. Thawl khat dawn sukin kam pah zu zen. Dam hi pong mawk e. Tua tak cia, a zing ciang, a ni thum ni zong tua ling ziauziau, ling leuleu. Takteh makpa mah sawl leuleu, leisak leuleu. A li vei, a nga veina ciang ling nawn lo. Halleluiah. Koi, buhcim huansak ni a ci, buhcim huan. Ne. Tua pana kizo in ah, hong dam in ah, nipi khat sung ko home cell khawng, biakinn khawngah pai in ah, tua, amah tawh kithuah cip. Tua takteh keu ciahsan in ah, Pasian hehpihna tawh tun amah pen a nunung pen hi in ah, zi nei nuam ing, lian. Zangkong ka tun e, zi malang khak hun hi lian mawk. Tua banga zi kong kikhak thei kei. Ci nang thei lo. Tua le, Pasian hehpihna tawh Lai Siangtho sang man, ka khuapite khat uh, aw, Lai Siangtho sang man ta ing, in ah, ciah ding lah sempih kei in ah, in ah, sep theih bang peuh sem dingin biakinn khawng zong ka kizat theihna om leh, nong sang zo ding uh hiam ci. Sang zo mah nong em, pai photphot uh leh ci. A mel zong hoih sa mah lo, pa kei ciang uh a thei hi ne. Tua tungin ah kihosak leh, lawmpa, nuam lo ta. Theih di, theih di ve. Ei pawl, pasal pawl bel nuam luan lungdam i leng bel sum khawng khak pai lian. Tua teng tawh Pasian hehpihna a sempih in ah, ta hong nei zangzang tun keu unau sungah ta hau pen nga nei ta. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Zu tawh a si dektak, thum vei bang a si ding kim lai. Ta zong nei peuhmah diam cih kim lai. Zi mawi mikmek tawh Pasian in thupha pia. Halleluiah. Topa na, ta hau pen Pasian thupha sangsak in tun cidam sitset hi. Keu sang hoih zaw lai. Halleluiah. Amen. Topan khel thei hi. Topan sem thei hi. Na lungkiatna, na pasal, na zi, na tate bang om hiam? Tuni ni a thu ngen in. Itna khahkhia in. An pia in, tui pia in, vak in, kuda in sem in, hong kikhel lel ding hi. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Topan sem thei hi. Tua Kha Siangtho in veina a deih hi. Tua Jesu in ah veina tawh, a Pa veina tawh, aman hong it in ah, hih munah hong kipiakhia in, en nuntakna nei hi hang. Tua i Pa veina hi. Tuni ei veina, Kha Siangtho, hong piak Kha Siangtho veina tawh tuni in ah i mi i sate vei ni. I innkuanpihte vei ni. Amen. I gam vei ni. Topan na veina tungah leihoihna ahih manin Topan hong posak ding hi. Topan na hong sem ding hi. Topan na lamdangte tuni in ah i veina tungtawn in ah na hong sem ding a, nuntakna thak hong ngah ding uh hi. Amen. Lungkia ken. Topan sem thei lua hi. Topan ei veina uh ngak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Timote a lian 5 a neu 8na sim ni. Bangci hiam cih leh, innkuan sung kiveina pen thupi mahmah hi. Mi khatpeuh in ama tanaute a diakdiakin ama innkuanpihte a vaknop kei leh ama in upna thu a nial hi a, thu um lote sangin a siazaw hi. Hong zui dih vo. Mi khatpeuh in ama tanaute a diakdiakin ama innkuanpihte a vaknop kei leh ama in upna thu a nial hi a, thu um lote sangin a siazaw lai hi. မယုံကြည်သောသူထက် ယုတ်မာ၏ ci mawk hi. Kawlai sungah Topan i vei dingte, i it dingte hong omsak hi. Tua pen vei takpi ni, it takpi, Topa deihna hi. Ei pen i meltheihte khong huh leng Pasian nasem kisa lo. Mi bangzah om hia? Topan tua deih lo hi ve. Na innkuanpihte, thu um mite na vei kei leh thu um lo mite sang siazaw ten ci mawk hi ve. I upna. Amen. I za tekna, i tel tekna. Kawlpau hi lo hi maw? Zopau hi maw? Halleluiah. Innkuanpihte, i zi zong hi thei, i pasal zong hi thei, i tate zong hi thei, i meltheih, i tanaute zong hi thei. Amen. Tuate vei dingin Topan nang hong deih hi. Kei hong deih hi. Tua i veina tungtawnin Topan na hong sem ding hi. Amen. Halleluiah. Lungkia ken. I sep ding thu nget bek hi lo. Kudai i neihsa zong pia ding. Amen. A kisap le a kisam banga huh ngekngek ding. Hi mawk hi. Thatang kitaksam le khat thatang tawh panpih ding. Topan deih hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in Topan a gam a lei dingin ah, tuni-in innkuan sung pan kipanin ah leitung mong dongin ah teci phate hong hisak nuam ahih manin tuni-in ah hih thute a gen hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah khatna gen nuam ing. Jesu lim le mel sun ah a nungta dingte ahih manin Jesu mel sun thei keng ne cih leh Kha Siangtho sam in. Kha Siangtho huhpa, Kha Siangtho pen ei hong huh dingah hong pai hi. I hoih lohnate, i zongsannate a susia dinga, tuate khempeuh hong zawhpih nuama Jesu in ah Kha Siangtho hong sawl hi. Tua ahih manin ah huhpa Kha Siangtho a ci hi. Amen. Tua ahih manin ah Kha Siangtho pen i sap ding, hong huh o Topa. Hih ka khut in ahi lo lo zam thei ve aw, Topa hong huh o. Amen. Ahi lo lo hih khong zang thei ve aw, an ahi lo lo khong guang thei ve aw, Topa hong huh o, Kha Siangtho hong huh o. Amen. Thu ngen ding hi hang. Tunin na sungah kitelciatna na neih kei leh na kitelna, na kitel lohna pen na neih lohna hi zaw hi. Hello. Kitel lo pen a nei lo neih cianga kitel lo hi teh. Tua ahih manin ah Jesu aw, ka sungah hong teng in. Nang ka Honpa le ka Gumpa kong sam hi. Hong it ing, nong it masak man hi. Na nuntakna nong pia ka lungdam lua. Na sisan tawh ka mawhna nong maisak ka lungdam lua. Hell sung tung ding kim lai, mawhna thaman sihna khempeuh Topa nangman hong zawhpih. Topa lungdam lua ing, ka Honpa ka Topa in hong sang ing. Nangma deihna bang nungta ning. Ka lungsim kongkhak hong hon ing, hong teng in Jesu aw ci-in na sam ni. Tua leh tua Jesu pen nang sungah teng nuam lua, lungsim kongkhak kiu in ding ka om hi ci. Halleluiah! Halleluiah! Wa, nunglam penpente zong Topa in Jesu in hong it hi. Amen. A laigualte zong hong it hi. A maigualte zong hong it hi. I vekpi in hong it Jesu hi. Halleluiah. A nuntakna hong pia hi. Nang a ding liana Jesu hong si hi. Kei a ding liana Jesu hong kipia hi. Tunin tua Jesu sang leng amah nuam lua hi maw. Halleluiah. Tua in i nuntakna hong khel ding hi. Tua Jesu tuni-in ah na lungsim khempeuh tawh sam in. Ama deihna mang dingin na nuntakna ki-ap in. Nang tungah na hong sem ding hi. Halleluiah. Tua mah bangin tunin tua Jesu ahi veina i innkuan sungah veina hong guankim ta hen. Tua veina in na nuntakna bek tham lo, na innkuan sung Topa na hong sem ding hi. Vei takpi in thungen lote thungen dingin vei takpi in lo thu ngetsakin semkhia in Topa na hong sem ding hi. Halleluiah. I hih theih bangin Topa ading, mission adingin i sep theih bangin i phak tantan, i nuntakna sung i muh tantan sem ni. Halleluiah. Topa mai-ah i sep nak leh kisuanna om lo nuam lua. Halleluiah. Amen. Topa mai hi hi nak leh kuaman bangmah hong cih lo hang ei kipak lel. Amen. Tua ahih manin ah Topa mai-ah nasem siamte hi ni ci-in ah tuni-in ah tua teng thu gen nuam ing. Halleluiah. Topa in thupha hong pia kim ta hen. Thungetna nei dia. A dang om lai na. I maw. Kha leh, dingto in maw, Sia Pau Pi in hong makai hen maw. Vekpi in dingto in ah, Pasian mai-ah thungetna i neih kim ding, lunggulh ing Sia Pau Pi.